Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче августӑн 20-мӗшӗнче ҫамрӑк опера юрӑҫисен пӗтӗм тӗнчери конкурсӗ иртет. Ӑна СССР халӑх артистне Максим Михайлова халалланӑ. Вӑл ҫуралнӑранпа кӑҫал 120 ҫул ҫитет. Максим Дормидонтович Михайлова халалласа Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫамрӑк юрӑҫсен конкурсне виҫӗ ҫул каялла ирттерме йышӑннӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче кӑҫал 45 солист хӑйне тӗрӗслеме шутланӑ. Бельги, Монголи, Китай, Латви, Украина тата ытти ҫӗршывран чи пултаруллисем Чӑваш Ене килеҫҫӗ. Кунта тупӑшма мар, маэстрӑн ырӑ ятне тата ҫӳллӗрех ҫӗклеме палӑртнӑ. Вӑл питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен ҫак питӗ паллӑ юрӑҫ, юрӑҫ пирӗн земля Кольцовкӑран Вӑрнар районӗнчен бас Максим Дормидонович Михайлов ҫак конкурс ячӗпе, ун ячӗпе вӑл халь ҫӗклентерет ҫынсене. Мӗнле вӑл ҫын пулнӑ, мӗнле вӑл хӑватлӑ, мӑнаҫлӑ ҫын пулнӑ. Пирӗн театр ҫинче вӑл тытӑнса тӑрать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн театр ӑна пуҫласа янӑ, пирӗн театр ӑна туса пӗтермелле. Кӑҫал Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсем ҫиччӗн. Вӗсен йышӗнче Ульяновскра иртнӗ конкурсра мала тухнӑ Андрей Николаев та. Вӑл Борис Годунов арине чун витӗр кӑларать. Тинех Михайлов конкурсне хутшӑнма пиҫсе ҫитнӗ тет хӑйне. Виҫӗм ҫул ҫак конкурсра мала тухсан Иван Снегирев хӑйне телей билечӗ туртса кӑларнӑ тет. Мӗншӗн тесен сцена ҫинче вӑл халь тӗп сӑнарсене калӑплать. Калӑпӑр, Отелло ролӗпе кӑҫалхи виҫҫӗмӗш конкурса уҫать. Унсӑр пуҫне ҫӗнтерӳҫӗсене тивнӗ пурлӑхпа ҫурт-йӗре лайӑхлатнӑ. Татьяна Проченкова тӗлне те кӑвак хуппи уҫӑлнӑ. Михайлов ячӗллӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑннӑ саманта халӗ те манаймасть. Хумханнипе йӗп-йӗпе тара ӳкнӗ. Ҫапах кураканӑн ӑшӑ кӑмӑлне лайӑх туйнӑ, мала тухнӑ. Конкурса хутшӑнакансен 16-18 ӗмӗрте ари сыпӑкне, ӑмӑртуҫӑ хӑй кӑмӑлланӑ оперӑна тата романс юрламалла. Ҫӗнтерӳҫӗсем гала-концерта хутшӑнӗҫ. Кӗркунне Максим Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ иртет. Ахӑртнех, ҫамрӑк юрӑҫсем ун чухне те хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарӗҫ. Ертӳҫӗсем халӗ ҫак ыйтӑва татса параҫҫӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.